Allez, je go Reinhardt. Non. Non? Non, je sais pas, tu fais comme tu veux. Le nom est sorti naturellement. Ah, si j'ai pas le droit à jouer à Anna, du coup. Sanction. Ou pas. Attackers incoming in 30 seconds. Non. Non, moi je suis pas d'accord. Sigma va te mettre au top avec la hache. Oui. C'est là où je tire. Juste. Tu veux te mettre au H. Tu veux ou Et dis-moi où tu veux te mettre. je sais pas, on Je- peut. Je sais pas, viens, on va là. En haut là. Oh oula, oula. T'inquiète, c'est pas. Allez. Je viens. Juste marche. T'inquiète, c'est pas. Voilà. On est amis, on est amis. On go. J'ai plus de shield, c'est bon, c'est pas mal les causes sinon du coup. Hop là, je te Tu me dis quand je peux t'enlever un shield H. Et il m'a passé à droite. Rapidement. Ouais, on va taper sur la distance. Ah, d'accord. Ouais, c'est en droit. Je les pull. Sigma Discord. Echo's pushing in. Oh, Echo's Echo low. Discord, Echo's one. On a pas vu H. On recule, on passe à gauche du point, à gauche du point, à gauche du point. Il y a l'écho. Ok, bah. Je pull out. Enculé, hein. Cours voir. Il y a l'écho sur de tête. D'accord. On a pas reculé aussi vite là. Non, mais ton shield a été détruit. Ok. Ah, le shield ils font de. Je suis bad spawn là pour l'instant. Ils ont pas encore poussé. Ok. On va prendre le top maintenant. Prenez le top là où vous êtes, c'est devant vous là. Prenez les escaliers, go. Il y a une hache. Et une H juste. She's low. On place de nous. Ils veulent contester le top, c'est normal. Sigma Discord. On est plus que eux, hein. Rock. Vas-y, les gars, big pull. Orisa Discord. On avance, j'ai un shield dans deux. La lampe. Ils ont plus de lampe. J'ai un shield Orisa dans un. Discord. Ah, Je suis on est tombé. tombé. Fais gaffe, vous êtes tout seul. Je passe main. Je pull le zen. 3, 2, nul. Big. C'est moi pour le tuer. Echo Discord. Sigma, mes gars. Il se cache à droite, hein. Si il est sur moi, je le Écoute pull. top, écoute top. Je suis aidez-moi, sur c'est moi. Là, ça, À gauche, les gars. Et ça fait une demi-heure. Je peux pas tuer le zen là. Ouais. Courez. On a un Bob, on va lâcher le Bob en entrée pour essayer de niquer une Nimo, quelque chose comme ça. Ils ont rien utilisé pour l'instant. Ils en vont avoir tout. Ils vont avoir tout. Cheese Bob maintenant. Je peux pull, on va le Bob. Sigma Discord. C'est my vol, c'est malo, Voilà. mort. Il va, Plan. No, il est morte. Win the fight, now win the fight. Donne-moi. Zen 1. Là, Ouais, Echo ça, je le pull. inside. Echo inside. On peut Fais push gaffe flash, main. Echo elle est Je partie. vais pull dans 3, 2. Je vais essayer de pull la Echo de manière un peu random là. Faut les Ils vont prendre utiliser le. Bah, pas encore. Ah, j'ai pull la Echo. Allez, elle fait HP. On se met à côté d'un mur, un truc comme ça, histoire de pouvoir partir vite du. On explique ça. H on top, H on Echo à top. droite. H droite. Donc il prend la hauteur. On peut prendre la hauteur ou pas on a le temps? Ça me paraît juste. They're on top. Ah, ils sont sur nos têtes. Nickel du coup. Je vais essayer de les faire tomber. Venez avec moi à droite, reculez. S'ils dorment sur le point, c'est bon pour nous. They're on the right. Tant qu'ils sont en hauteur, ils ont l'avantage. Ils sont à droite. Il a Ils sont arrêté avec les deux. Juste. Ok. Ils vont quoi maintenant? Pull, big pull. Il y a Bob derrière qui nous pète le gueule. Hein. Ouais, Orisa Discord. Bon, il tue tout le monde. Écoute, T'es un batsman côté tout seul. ok. Ils ont utilisé quoi? Ils ont utilisé Bob, Sigma. Le thème. Ah, totem. Ils ont utilisé Sigma, Bongo, Bob. J'ai la copie. Et il a la trace. Il va avoir les deux vapes aussi. D'huile. Tapé. Pull. Je pouvais pas faire plus que ça. C'est mail au top hein, toujours. Il a Bon, toujours. Ah, je donne barre. Ah, pour un. Point fort, Bah, écoute, point tu fort. sais là, à gauche. J'avance. Ils ont plus Orisa d'écho, c'est Discord. hein. Orisa Discord.
Je peux pull. Les Quelqu'un en aft. Sigma Discord. Sigma. Ah, ils ont plus de lampe, ils ont plus de lampe. Echo top Discord. Convainc, convainc, convac. Vous avez Lâche Kazan un pour ult. ligne. T'es tout seul, Orisa. T'es tout seul, sword. Lâche un ult. Oh merde. Je vais mourir. Orisa Discord. Ah, bah je suis cool. Copie Ultra. Echo, copie quelqu'un. Copie un tank vite. Avancez, avancez. Vous avez deux Stigma, avancez. Mettez la pression. Y'a un bob dans votre dos. Ils ont plus d'immortes. Et moi. Je nique le bob. Atterrir, On s'entend du atterrir. bob. Ils ont copié H. Ils ont un bob de quoi? Non, c'est pas grave. Score. Oh, les focus c'est long. On galère tout ça. Switching sides. Initiating match. Ready for battle. Tu veux dans une widow? Franchement, bof. Attackers incoming. D'accord. 30 seconds. Ah, je pense vraiment que c'est une question de focus. Si on n'arrive pas à installer de gros soyeurs avec Sigma sur un côté, il faut juste essayer de faire des meilleurs focus et ça suffira vraiment. 5, 4, Et 2, 1. Firefox, quand il n'y a pas de plan de jeu, enfin quand il n'y a rien de prévu qui va forcer ta lampe, tu peux la claquer Mhm. un peu tôt pour qu'on reset nos shields. Si tu la planques. Sigma, je J'ai sais pas pas. peur. J'ai pas peur de la poser un peu tôt. Tu la pull Sigma mec, Discord. tu l'aurais ça, tu pourras caillou. Non, Sima drop. Sima, elle fait tuer vers nous. Très low. Oui, j'ai plus de Sigma shield. Ils en ont Orisa plus aussi. Discord. Ok, je tape. Je pull le top. Je pull. On a une lampe. On peut taper. Back. Ah, pourquoi je back? Allez, bad. H Discord. Ok, go prendre notre droit, je pense. On a quoi? On a une fenêtre bientôt. Je pense qu'on a stack APS plus vite que. Vu que quand il Mhm. perd, c'était plus vite. On a l'avantage pour ça. Ok. Je lance un shield, on va passer de droit. À droite, maintenant. Tu peux absorber pour qu'on passe vite. Je fais AO. Non, pas. Non, ils ont plus de pull. Ouais, je sais, je suis quoi. Ouais, je suis là. Venez avec moi. On va passer derrière, on va essayer de faire. Venez en sneak. Mais là. On est plus, c'est pas grave. Il a été vu. Go. Ils ont plus de fenêtres, ils ont plus de limites. 3, Ok. 2, Tu. 1, go, mets la fenêtre. Cool. Bob on le tue. Bob Discord. Ok. Ok. Et H derrière. Ah, c'est one. On reste à one. Oui, on a le Ok. bob. On a la copie. Je vais passer Ils en ont parallèle. utilisé. Ah, ils m'ont vu. Ouais, je pense. Ils ont utilisé Bob. Ils vont avoir tout. Sinon. Et je vais utiliser que Bob. Sigma Mhm. H, Zenyatta passe la main. Attends, le ZH, il est pas encore là. Tu vas copier Sigma, Ultra et tu vas faire. Je suis là. Là, je suis top, tu l'as vu, la petite shield. Ah, je suis là. Attends, laissez-moi. Je suis derrière. Cool. Laissez-moi, Bah, Bien, là. c'est fait. Prends ton point. C'est cool.
On reste caché, faites gaffe à la poule les deux qui sont avec moi. Faites gaffe à la poule main aussi. Comment? Bah écho, les troll. Attends, il Écho poule. Echo Discord. Il doit mourir, c'est ça. Dommage. Il nous push à l'intérieur, vous pouvez Sigma Halo. à l'intérieur. Le Sigma Halo. Sigma One encore. Je t'en H, elle a fait tuer. Je tape. Vous avez pas d'île. Poule, Vous avez pas d'île. Ancienne Halo, drop, fais gaffe. H, tente. On a 6 ultins les gars. Ok, je repasse main. Enfin, je fais ult. Donc, le Sigma. Arrêtez de mourir, arrêtez de poke. Vous avez vos ults. C'est quoi l'intérêt? Ok, on stack tous ici. Ils ont sûrement les ults aussi, ou en tout cas proches, ils ont pas Yeah. la flotte, c'est tout ce qu'on sait. Mais il va l'avoir. Hein. On lâche Bob et Bongo Sigma en engage, parce qu'ils vont lâcher Ok. beaucoup aussi. Juste pour le Sigma. Ok. Hop, Sigma Bongo. Je pull maintenant, tu peux Sigma? Ok, Et ils ont là, flashé aussi. Discord. C'est parti. Chance. Ah, je suis mort, je suis mort. Mais Bob il est pas parti! 10 seconds remaining. Dommage. Dommage. Ah, j'ai dit que vous avez tout bloqué, hein. Fallait pas hésiter. Pas grave. Dommage. Victory.